তিনি 14 জুলাই 2022 सांग्रंनि सालो बेलाखे खा खामजानाय ते खा साजानायखौ थांनाय 2 तारिख जुलाइ 2022 नि सालो खा गोनां माया गोनां ते दफानो हामजानाय दफानो चुबानाय दफानि बागै सागनो याफारनाय आयं चन्द्र सादन जमातिया बनि गामि तेलियामुरा वाथिलुं गामि bo jora angya saninu sa kisa hamyang mabai o hayang no yakari thangka bo hayang no yakari thangmani bagai boni loge song tei boni nukhungni borok rok belakhe kha khamlaijak kasalaijak tei boni kamini lukurok bo haino belakhe kha khamlaijak tei kasalaijak haikeno BJP State Vice President Borom Ganangjak Patalkina Jamatia bu haino boni nukhungni borok rok bai malaigei kha khamani tei kha samani bogro salaijani bagai thangi sobika nirok naitongdi soyakarei sini thinangni mamkhli 하세봐. 수이자의 똥간을 카워 랑마 똥삭 무카 뽀글라 무이도 똥간을 카워 카팡 카푸르마 쿠말라 슈브이 너럭 너야 파루 앙레 티니 티샬로 마탕 나이노 무이도 마나르 칼레